Tere tulemast tänasesse episoodi ja lähme natuke ajast tagasi ja räägime siis sellest juhtumist ja saagast, mis toimus autoga Kulbiluhu võistlustel ja kuidas kõik nii halvasti oli. Probleeme oli mitmeid ja nüüd tänases episoodis me hakkamegi neid lahkama ja kuna seda mootori kokku lahtipanemist on siin nii palju olnud, siis me kõike seda asja isegi filminud. Aga minu käes on see tükk, mis põhjustas siis selle, et autol puudus üks silinder, see ei töötanud täies mahus, kuigi ta ei olnud null kompressiooniga, siis pärast kui me sealt tagasi tulime, mõõtsime, siis see oli mingi siuke 6-7 barri kompressioon silindrist mõõtes, teistes on ikkagi ta üle 10 ja põhjuseks on siis see, et imekombel need tükid ei lahkunud siit oma koha pealt. Ma proovin seda näidata, siis te näete, et siin on täitsa kolvirõnga vahel, täitsa prigu sees, see on õli oma siin ja need kaks ülemist on siis kompressioonirõngad ja ta on poolenisti pool nagu kolvi seda keerd on lahti ja üks on siis siin paisunud kuidagi puruks. Miks see juhtub? Oletada võib iga üks jälle, targad inimesed kommenteerivad. Esimesena võiks arvata, et mingisugune detonatsioon ja särgid-värgid, aga kui me vaatame ülejäänud kolvi, iga nurga alt, kus me seda vaadata ja inspekteerida saame, siis detonatsioon jätab erilised jäljed ja seda teab Viljar väga hästi ja Viljari käes on see kolb ka käinud vaatamas ja tema siin detonatsiooni jälgi ei näe, mina ka ei näe. Miks siuke asi juhtuda saab, võib oletada. Kas Karel sai seda mootori paigalduse käigus puruks teha? No pigem mitte. Siukse looma jõuga, et need kolvi vahet ikkagi ära lõhkuda, sa kolbi päris paigaldada ei saa. Siis lähevad juba õlirõngad katki ja kõik muud asjad. Ja seda nagu rõngad ise olid terved. Mis võib juhtuda olnud, on see, et mingil segasel põhjusel on üks rõngas võib-olla kinni jäänud täpselt selle koha peale ja ta on kuumaga paisunud, kuna ta ei saa liikuda ja keerelda siin, siis ta paisub ülesse ja ta lööbki põmaki midagi katki ja alumine lihtsalt. Sellepärast kuumuse jälge ka siin ei ole, sulamisjälge siin ka ei ole, et kütust oleks vähe või mingit sükst asja. Et natuke nagu müsteerium. Aga kui me võtame nüüd selle auto jõunumbri ja arvutame selle ühe silindri kohta, siis see on väga suur number ja need kolvid on seal mootoris olnud 2 aastat piina saanud ja ütleme niimoodi, et need on küll alumiiniumist forget pistons on ju, aga see vahe näiteks teiste tuuningkolbi tootjaga on päris nagu kolvirõnga vahe on nagu väike, teistel on palju suurem see. See ei saa nüüd ka võib-olla olla, et kehva tootja, aga need kolvid on saanud nii palju peksa juba, et siin võib olla mingisugune muu siis alumiiniumi millegi väsimine. Praak ei julge öelda, sellepärast kestis kaua. Kõige kiirem lahendus nüüd oli võtta samasugused kolvid sama surveastmega ja õnneks üks kitt oli laos olemas, sai siin välja koogitud lõpuks ja sai kiirelt ära tellitud, et kiirelt kokku saada see auto. Me teeme ikkagi siin säästulahendus kõigile sellele asjadele, et uut mootorit siin 3 nädalaga ei ehita ja see on alles probleemide jäämäe tipp, mis meid siin kõik ees ootab siin videos. Te näete seda, et see on väga pika perioodi peale filmitud klipid, mis siin kõike juhtus ja see kõik kestis 3 nädalat. Ja mõõtse loomulikult me saame kõike seda laivis ka arutada täna õhtul juba, kes seda videot näevad siis ja arutame siis ja tulge rääkige, miks see kolb katki läks. Et laiv on õhtul 19.00 nagu ikka pühapäeval ja selle sama tüki nagu eelmine kord katki see kepsu. Loosime siis välja kõige suuremale donationi tegijale, paneme kuupäevad ja initsiatiaalid siia peale ja loosime välja. Nii et tulge laivi vaatama ja vaadake videot siis, kuhu me lõpuks välja jõudsime, et mis autol oli, sellepärast probleeme oli peidus veel teisigi. Aga kolvid on jõudnud, Welsneri kolvid jälle täpselt samasugused, lihtsalt uued. Ega siin muud ei olegi. Siin on tehtud rämedalt mõõtmistöid, siin on spekid antud, mis olema peaks, võiks olla ja siin on iga silinder ära jaotatud, 1, 3, 5, 2, 4, 6 rõngad on pandud juba plokki, mõõdetud 7 korda mõõda, 1 korra lõika. Magnus mõõtis ära, siis see toimus siin geto hoonimine. Seda nagu ei soovitata tegelikult, nagu ei kellegile, aga ajaraam on väike ja parem kui mitte midagi, natukenegi. Ja nüüd Andres mõõdab uuesti üle, kas me oskame leht kaliibrit kasutada? Oskame? Siiamaani on päris hästi nüüd.
panin seda valesti kirja. Vaid lihtsalt valesti kirja? Võib-olla. Ei, no. Ta mõõtis õigesti, aga kirjutas valesti. Siis on spekis peaaegu kõik. Tehase spekist tulevad, ei olegi palju vaja viilida. Sul on kaliiber ära kalibreeritud ikka. See või? Vaatad liiga käes ju ja sul on kuum poiss äkki läheb paisub paksemaks. Igal juhul pika jutu jätkuks on see, et me paneme teda uuesti kokku. Kõik on ära puhastatud, ettevalmistus on tehtud, nüüd on mõõtmistööd, see võtab kõige rohkem aega. Ja nii lihtsalt see käibki. Magnus tegi viimased pingutused. Need on need rasked pingutused. Silikoon, kõik see jutt. Keegi võiks ära lugeda, et mitu korda see on VQ35DE mootor on siin kõigi nende aastate jooksul kokku lahti käinud. Viljas sa tegid küsimuse, et palju see aasta on olnud? See aasta või? No keegi lugege kokku ja siis... Ma ei tea, kes õige numbri ütleb, siis loosime välja vampiire ja selle wildcard pusa näita silla pealt. Siukse asja. Aga kus ma tean õiget vastust, seda ma hakkan mõtlema ise nüüd. Ma ei tea ise ka seda õiget vastust. Aga seda ei jäta sinna või? Et see jätta see ka ikka siia. See vahe ka ikka ära jätta uuesti. Siia. Tahate proovida uuesti jälle? Carteri tulutuse upgrade ka 154.78. Kõiki asju proovime, õlipõhja panin ka teise tagasi, kandilise. Sellepärast me tegime testi siin. Kui seal loksutada vett edasi-tagasi, siis huvitav on see, et enamus vett läheb siia, ja peaks justkui siia lööma ja kuidagi niimoodi, siis see on nagu, ütleme niimoodi, et see keskosa jääb tühjaks kuidagi. Ma mõtlen, et äkki see õli loksub ikka liiga eest ära ja tal on hea kuubikust võtta õli rohkem, et seal ei ole võimalik nende kõrvade sisse minna siia, teisel ei ole neid kõrvasid. Ma ei tea. Sellepärast, et proovime. Eelmine aasta kuidagi selle survega nagu ei olnud nagu nii suurt häda, et need saaled oleks läinud. Seekord on nagu jälle teistmoodi. Grippi on rohkem see aasta. Grippi on rohkem, okei, jah, kõik on rohkem. Aga lihtsalt katsetame seda põhja ka, sellepärast, et õlil on seal raske meest ära minna. Nii et nüüd jääb see lihtsam osa siis, et see peale siia tagasi panna kõik. Istutada ta siia. Siin on ka igavene läbu. Tegelikult võiks palju viisakamaks seda teha. See juhtmestik on originaal. Vajaks tõesti see ühte upgrade'i, mootori upgrade'i. Katsume siis selle aasta sellega lõpuni ära venitada kuidagi. 3 etappi on reaalselt jäänud, ma ei tea, trenni ei tee või 1 testipäeva teeb, et töötab ja siis kõik aitab küll. Miinimum ringid ja. Nüüd on väga hea, saab jälle aastast sõita. Kõik on väga hea jälle. Jaa, korraks. Täielik pild ju. Et on vaja panna uus mootor, aga mis see mootor siis olema peaks? No ei tea jälle. Et see oli ka kuskil videos. Mis korsten see on? Ma ei teagi. Auruvedur, see peab olema korsten. Aha. No loodame, et ta ei ole enam auruvedur nüüd peale kõike seda filigraanset mootori remonti. Pihustit tulid tagasi, käisid stendis pihustit.ee-s. Öeldi, et üks pihusti ikkagi oli paha, mis võib tekitada ikkagi juba probleeme, et nagu see EGT värk, nagu me oli meil, et 1 silindriga oli häda. Aga neid vahepeal siin tõsteti ümber, et kus silindrid oli, kas ta oli täpselt see 3. nüüd peale eelviimast ümber tõstmist, sellepärast, et viimased tõstmisega me kirjutasime peale, kus ta tuli, siis ta oli 4., aga äkki ta oli enne 3. Meil on ikkagi hea meel ja rõõm selle üle, et meil on siuksed head koostööpartnerid nagu MB Quality, sellepärast, et seda tihenduspastat on ära juba tuubitatud 2 tükki, ma pidin juurde tellima ja veel igasuguseid asju. Kliineri kastidest ma ei hakka üldse rääkima, kui palju neid on läinud, et noh, on üle 10 pluss kasti kõike seda õli pesta. Et iga mootor võtab, see on kast. Nüüd ta on kokku saanud, õlirõhk on, õlisurve on üles saetud, lükkame ta välja ja paneme käima, vaatame, mis häält teeb. Uued küünlad eksid ka, kõik on uus peaaegu. Uued saaled jälle, vana värk, uus Gulfi õli, 10V60, uus partsist saab Vampiro soolskoodiga. Esisega sõita.
oleme jõudnud kehalasse testima siis. Karel testib autot, vaatab logisid, asju, kuidas kõik töötavad, kas näitajad on head pärast suurt remonti, pihustite pesu ja nii edasi kõike. Ja millega Martin tegeleb? Ma puhastan rada. Seal oli nii suur kiviraha ja selle Boschi puhuriga lükkasime kõik minema need kivid põhimõtteliselt. Taneli veel tööd Tanel jäi selle manuaalse selle asjaga. Aha. Aga ei, mina täna. Ma arvan, et lihtsalt sõidan. Ma ütlesin Tanelile, et ma teen võrdluseks ühe ringi antileegiga ja siis ühe ilma. Sa oled see antileegi mees. Ütle, mis vahe on nagu. Ja ega muud ei olegi, mul on auto praegu toiminud. Ei ole ju, põhiline asi on ka veel ju. Roolivõim või? Yeah. Roolivõimu panime uue pumba testiks. Mul seal Kulbilahus oli natuke häda selle roolivõimuga. Juba tegelikult Red Bulliks me tõstsime ta ette. Nüüd me panime ta taha sinna, kus tegelikult eelmine pump oli ja nüüd proovime. Aga juba ma tunnen koha peal, et parem on. Tegin siin mõned ringid siis, et meil on probleem see, et nukad ei keera vastavalt sellele, mida Haltiki aju ütleb ja mis Viljar on sinna pannud seade. Ehk mis juhtub, et nukk jääb nii-öelda hängima. Kui talle öeldakse, et sa pead 0 tuutit tegema, et sa pead 0 keeratud olema, siis tegelikult üks nukk hängib 20 kraadi juures ja teine poob see põhja 40 peale. Ja me nüüd ei tea, mis seda põhjustab, et õlisurve läks meil paremaks peale siin kanalite modifitseerimist ja peale selle, et me võtsime sealt õlifiltri korpuse seest termostadi ära, mis avaneb siis õigel hetkel, kui õli kuum on. Aga see oli sealt restriction, sealt läks nii vähe õli mööda, et me tegime kanali suureks, et nagu nii me ajame selle õli kuumaks, et meil ei ole vaja seda termostaati sinna. Et voolavus on oluline. Nüüd, kuna plokikaane tihendite paksus ka võib-olla natukene muutus, siis ketikaante asukoht ka muutub. Ja siin sees on nukkvõli solenoidi siis nii-öelda tihendid ja kanalid, mis juhivad neid vaanuseid siin. Ehk kui see kaan on siit paigast ära ja see solenoid ei ole täpselt tsentris ja see tihend ilusti ei tsentreeri ära seda, siis sealt kanalist läheb õlisurve mööda ja võib põhjustada siukseid anomaaliaid. Me oleme sellega maadlenud ju Martini auto puhul ja minu auto puhul kontrollisime ka, aga peale plokikaane tihendite vahetust jäi see kuidagi kahe silma vahele jälle see tegemine. Et see ei ole nagu igapäevane asi, mille peale mõelda ja lihtsalt nii on. Nüüd me siis proovime ühe kaane lahti võtta, vaadata, kas me näeme seda, et on täitsa paigast ja siis vaatame, kas me selle kaane ka turbo tagant kätte saame või natuke liigutada, et nad oleks tsentris. Äkki see lahendab meie mured. Nii et tuleb testima tulla, leiab asju ja tegelikult see nukajama oli juba Kulbilohus ka olemas, et ma sõitsingi terve aeg niimoodi, et mul alt otsast siis jõudu ei olnud vaanuste pärast ja üleval oli ainult jõud, sellepärast pistikud olid lahti siis. Mingi mure on meil kõigil siin täna. Test and tune. Mul on nagu õlisurvega mingi probleem. Tähendab, raja peal on kõik ilus, aga koha peal tundub maru madal. Ja nüüd ma vaatan siin logisid, siin on nagu mingid siuksed asjad, mida ei tahaks logist näha. Näiteks NOC sensorit on lugenud natuke nagu... Mis veel? Muidu muu tundub nagu ilus, aga ma ei tea. EGT-d on ka korras. Villeri üle vaatama. Endale aju võib-olla ei võta nii hästi.
Käisid seda põldu kündmas või? Seal, jah. Noh, reiskaari halb Ei tea midagi, siin on halb, jah. Üks silinder jätab vahele ja need vaanused ikka ei keera nii nagu vaja on. Ja ma ei tea, no vaatame, see silindri häda justkui nagu see ei korda, aga vaatame. Hääled tundusid päris head. Ei kuristus. Ei, me ei kuulnud siin. Lõpus sealt maalesid jälle või? Okei. Muidu siit tantsilt oli kohe aru saada, nukad keeravad asjad. Seal ju purises. Vaatlagi. Ei saa ikka seda pilli käima enam. Nonii, kehalas tagasi. Selles mõttes võib öelda, et trenn oli edukas. Midagi korda ei saanud, kõik on sama katki. No okei, natuke rohkem infot saime ja mootor töötab, aga lihtsalt nüüd on juhtmestikus või ühe silindri juhtimises on häda. See juhtmestik on ka siin ju aastast sama palju 2003 või 2006, kui see auto välja tuli. Ja seda on rapitud, seda on tehtud ja ta on värisenud siin aastaid ja äkki on ikkagi kuskilgi mingid ühenduse probleemid. No mingi siuke loll anomaalia see... No on ja ei ole, no. Täiesti rändalt juhtub. Tõmbame selle juhtmestiku paljaks, originaalrüüst ja käime need juhtmed ükshaaval kõik üle ja vaatame, kas me näeme ja leiame sealt midagi või mitte, sellepärast et natuke mõistus otsa. Millegi pärast ei tule mitte ühelegi. Proovime 5. näiteks. Nüüd meest läheb vaja, et voolu leida. Ma olen tõlk, ma olen see telefoni mänginud. Mis viimane värv oli? Sinine punane. Ja 22. Võta seda, et... Sinine oranž. 27 pinnas. SC2. Nii palju juhtmeid oli autos lihtsalt lisakaaluks, sellepärast tegelikult neid ei olnud vaja ja tuleb juurde. Need olid kunagi lambdad, siin on ju 4 ülemised ja tagumised lambdad, aga meil on nüüd oma Halteki lambdad. Mehed arutavad juhtmeid, mis need värvid tähendavad, vaataja küsib. Jaapani toodeks on natukene teistmoodi kui Euroopa oma. Kas punane ei olegi vool ja must mass? Võib-olla. Kas Jaapanis on teistmoodi või? Võib-olla. Võib-olla jah. Aga miks neid juhtmeid nii palju autol olema peab? Seda peaksid sina teadma. Sellepärast, et iga asi tahab saada oma juhet ja oma massi, oma toidet ja signaali. Ma ei ole üldse nii kõva elektrik, kui te arvate. Mulle Signaali on vaja. Tuut-tuut.
jah. Pluss ja mass nii-öelda on, saab tihtipeale sillata ju. No sillata seda küll, et iga plussjuhe ei pea tõesti eraldi jooksma, et võib teha terminali vahele. Mitte terminali tankla, vaid elektriterminalid nagu need on. Üks on massiterminal ja teine on ilmselt plussiterminal. Nii, ja vaata nüüd, must ja punane on koos, noh. Nii ei saa rutsusid remontida. Kunagi sai ta tehtud ju niimoodi, et ajutise lahendusena, budget värk, säästlik, ei hakka tegema nullist uute kõik, kasutades ära auto vana juhtmestiku ja pistikuid. Sellepärast ei olnud vahendeid ja raha nii korralikult teha, nagu täna võiks teha nullist BMU-de ja veel vägevate ajudega, et tegelikult Altekil on nii äge aju ka, et ei peagi pistikut taha panema, et veakoode lugeda R5 aju, et läbi interneti, wifi. Just. Ma kunst tahaks seda, ta ütles, et vaata kui hea oleks, ta istuks bussis ja Karel sõidab raja peale ja ta näeb live dataloogi. Ja põhimõtteliselt tuleb boksi juba see dataloog saab boksi tulla sinna juba arvutisse. Ilgelt äge oleks. Ilgelt äge, 4,5 tonni. Ilgelt äge, Karelile meeldib kohe. Sul ei ole siis või? Ei oli. Miks ei ole? No ei oli. Krõbisevat on nii väheks jäänud, et imelik hakkab kohe. Ja nüüd me siis ikkagi, kuna hooaja lõpuni on jäänud 3 etappi, siis Magnus ja Karl teevad ikkagi sõna otseses mõttes sitast saia siin jälle. Kareli auto juhtmestik on nüüd enam-vähem siin uuendatud, on tehtud arendused ja salong on sellest sasipuntrast, noh, ütleme joodi, et ta väga palju parem ei saanud, aga üleliigsed. Aga auto sai siis need juhtmestik uuenduse panime käima ja no ülla, ega Vaanos ei taha ikka keerata. Ja otsisime seda viga ja tegelikult Martin hakkas vaatama ka enda auto logisid ja selgus, et mis sul ka Vaanosed ei keera või? Üks veel keeras, teine tegi sama asja nagu sul, lihtsalt target 0 ja ta istub kuskil 40 juures. Tegi, mis tahtis ühesõnaga. Tegi, mis tahtis ja Vaanost juhivad solenoidid, kui solenoidid on korras, siis on viga võib-olla mingites muudes asjades ja me näemegi siin juures olevalt pildilt. Ma ei tea, kui hästi näha on, aga kas see tihend peabki nii punnitama siit välja? Muidugi mitte. Ja kas see peab ka katki olema siit? See on täitsa pooleks üks. Ühesõnaga, õli peab siia 2 kanali vahele jõudma ja sealt ei tohi välja saada, siis sealt ta lähebki Vaanuse sisse. Aga kuna need on mõlemad katki, nad on veel midagi pidanud seal, siis ta seebank veel suutis keerata, teine oli täitsa metsas. Ja see tuli niimoodi välja, et Martin hakkas õli vahetama, võttis karteri põhja ära, et vaadata palju seal seda niiskust ja slashi on tekkinud. Ja siis karteri põhjast tulid välja siuksed väiksed tükid on ju. See on kohe indikaator, et oot, midagi on pahasti. Ja tegelikult trennipäeval ma ütlesin ka, õlisurve, mingi värk oli mul. Ja. Sooja mootoriga oli õlisurvest 1,5 barri puudu. Ja siit läheb kaduma. Ja siit lihtsalt voolaski läbi. Ja me tundsime kohe need tükid ära, mis tükid need on. Me teadsime, need on Vaanose rõngad. Ja need on katki. Nii, miks need katki lähevad? See on nüüd peenteadus, seda kõik ei teagi. Aga keti, kui sa oled plokikaant näiteks lihvinud või plokil lihvinud või sa vahetad plokikaane nii-öelda tihendi paksus muutub, siis muutub nende ketikaante asukoht. Siin on tegelikult tift ja ta käib 2 tiftiga ühes asendis siia niimoodi, nagu ta factory spec peaks olema. Aga kui sa muudad plokikaane kõrgust, siis muutub ka nukkvõllide see tsentri koht ja tänu sellele, kui sa paned ta tiftide otsa, siis ta istubki ühte äärde liiga palju näiteks, ütleme visuaalselt siia, siis ta hakkab siia vastu käima ja teeb siia heled peale ja tihendid on nii-öelda ei ole ühelt poolt kaetud. Ja nüüd mul saigi need Asheri kaanet pandud ja tegelikult me 370 kaantega vaatasime üle, positsioneerisime ära, siin on isegi märgid tehtud. Selle jaoks jah. Ja nüüd nende kaantega ei teinud seda ja kohe on häda. Karistas ära kohe jah, aga õnneks tuli see trenni peal välja. Kuna mina sõitsin päris pikalt ja me ei teadnud, et niisugust asja peab kontrollima, me ei ole ka eksperdid kõigil aladel, aga Viljaril ja Tõnisel reistuunist tuli meelde sellest, et nendega on probleem. Nemad andsid selle hindi meile
ja siis minu autol on nüüd nii paha lugu, et see parem pool plänk 1 kogu aeg jebis ja ma panen pildi teile, ma video vist ei näita seda edasi. Siin on väga tugev soon sisse söönud tänu sellele, et kaan on valesti olnud. Ehk vaanused on vaja vahetada. See nädal on käinud see mootor on käinud viimase 3 nädalaga nüüd siis lahti juba mitu korda. Õnneks me mootorit selleks maha ei pea võtma, aga nagu näha, siis on turbokitt võetud, turbo on eest võetud, turbotoru on eest võetud. Peame ketikaaned maha võtma, kartuli põhi ära võtma, hea kulfiõli jälle välja laskma. Mul on teised vaanused siin olemas mingitest varumootoritest, millel on see soon siin lihtsalt, see on see kulumisrant, kus see rõngas töötab, mitte ta ei ole ära peksnud. Ja kui me vaatamegi siit, võtame siit ühe kaane ka. Kui gaan, plokigaan või tiigigaan on valesti olnud, näete, siis ta sööb siia ka sooned sisse ja see on käinud vastu vaanost, see seisab koha peal, vaanost käib ümber ringi siit, sööb ära ja siis seal ongi need siuksed tihendid ja see tihend on deformeerunud kõveraks, kuna ta tahab minna sinna kulunud soone sisse. Nii et me oleme palju targemad, nüüd olete teie ka palju targemad, kui teil on VQ mootorid ja te teete plokikaanega mingeid asju, kõrgus võib muutuda. Kindlasti on need asukohad vaja üle kontrollida, sellepärast vabalt hinge all mootoril annab see kaeva nukkade keeramine väga palju nii-öelda responsi ja jõudu. Ja meil on see eriti tähtis turbo ärkamise poole pealt. Noh, teete mingit paanikat siin või? Mis siin jookseb ringi? Näe, ära läheb. Vaata aukule, musta auku läheb kõik. Mitte midagi ei ole siin näha. Isegi saale ei ole enam alles. Imelik. Kui sa 5 ringi sõidad, saagi saale ära kuluda. Murragi, mis tule. See on varu olemas. Oota, ma näitan teile Kareli seda VQ riiulit. Horderi riiulit. Mitu VQ juppe siin on? Nii. 1 jooks, 2 jooks, 3 jooksu klapikambri gaasi. Sisselase, alumine karter, otsakaaned. Siin on veel, siin on kompressori need setupid. Kõik rihmad, tuli, jälle plokikaaned. Aga see on Banderas oma. See on kogu Banderase parandus siin. Ja siin on 370-sed. Mul isegi paar taga tuld veel. Tuleb. Tulus tihti, jah? Jees, silikoneeter tuleb välja. Palun. Need vaisid tuleb ära vahetada. Magnus vaataks ketikaant pühkima, ta ei taha neid vaanusid vahetada. Ma pean ise vahetama. Sa teed hiit, ma teen selle kaanus. Vaata, kus kauplevad, kes saab silikooni puhastada. Hästi ilme. Ma vahetan mekaaniksi kindad välja kumikinnastu vastu. Siis saab hakata tähtsat tööd tegema. Põhimõtteliselt ajastuse lahti võtma ju tegelikult kõik. Mõlemad nukavahelised ajastused, mootori põhiajastus, nukast kinni võtma, selle lahti keerama. Jees. Magnus, räägi nüüd rahvale, kuidas töötab vaanos. Nii, see kõik käib nukaga kaasa. See käib ringi? Terve see kobakas, suur kobakas. Ja siit läheb podiga läheb siin nukka külge. Ja kui nüüd nullasend on see, nüüd nuku lukus, siin erad lukusti, et kui õlirõhku ei ole või lülitata, siis ta tegelikult ei liigu. Ja et see õlirõhk lükatakse lahti klapp, kus vaatad selle, kuhu poole õlirõhku antakse, siis muudetakse asendit. Eks nukk liigub, keti liigu, justkui. Ja meie probleem oli see, kui nüüd tihendid ei pea siin, mis siis juhtub? See on see, et ta meil ühele poole keeras, ehk siis siikanalist andis, lükkas põhi ära selle, aga kui tagantpoolt lükkas õli maha, siis ta suutu enam tagasi keerata seda. Sellepärast, et siit tihendi vahelt lekkis õli välja ja siis ta ei jõudnud tagasi keerata. Edasi lükkas, aga tagasi ei jõudnud tulla. Kes sellest tegast on liiget aeg lükkavad? Mis ta välja toolib? Mis teed, Kareli praaki tegid üle või? No igaks juhuks. Külje pealt tuleb vaadata, kus on madalamad kohad. Seal võib tekkida probleem. Vaatad üle, miuke on siin kõrgem Munamäe tipp. Ma arvan, varsti pead nii sealt riiulist teise kaane võtma. See on kulunud juba. Seda on nii palju puhastatud, et... See on mitu milli maha võetud või? Jälle üks laupäev ja üks mootor on jälle remonditud või? Ei ole. Ei ole või? Ei ole. Nüüd on siis vaanuse testimine, et kas me saime siin plaadid paika. Siin on ka näha, et tegelikult jooned siit peale tehtud ja plaat on oma võrra liikunud.
öökäigul on hästi kõik. Jaa, nukad on nullis ilusti. On jah? No peab ootama, et õli soojaks läheb, siis saab proovida. Ööpimeduses, palju kell on? 12? 11 ikka. Vähe ju, mul süda öögi. No test results are in. Yes. Väga successful, sellepärast, et kõik see igipisaride vahel, mis me tegime, siis Kõik vead on alles. kõik vead on alles. Ei oskagi enam kuskilt otsast nüüd nagu midagi proovidagi, et noh, meil ideid kogu aeg tekib, aga ma ei tea, liigume siin ikka vales suunas. Ei ole juhtmestiku häda, uued vaanused said külge, uued tihendid, kõik sai ära mõõdetud, õlisurvet on rämedalt. Sandwichi sisse panime tagasi termostaadi, mille me ära võtsime, et see tõmbas õlisurvet natuke alla, aga ikka on vigur, et need nukkvõllid teevad seal, mis tahavad ja 6 silinder jätab ka ikkagi natuke vahele. Mingi hetk ühe korra jättis. Meil on paar ideed veel, proovime, võib-olla ma auto ikkagi dünasse vedada Viljari juurde koormuse all. Aga noh, seal tulevad täpselt samad hädad tegelikult välja, nagu meil siin igal pool. Et õlisurve kanalites kuskilgi vist on ikkagi mingisugune häda. Aga me nüüd ei saa, hästi raske on tuvastada, kus see häda on. See kõik need hädad algasid Driftmastersi peale seda, kui keps läks, siis sai korda tehtud. Kulbiloos tulid need nead välja, siis oli kolvirõngad katki see vahe. Ja peale seda, nüüd see auto on nagu kolvirõngad on kõik korras, peale seda on midagi siin 2 remondi käigus juhtunud, siis mida me ei näe ja ei leia. Nii et väga keeruline seletada, väga raske otsida, nii et ma ei tea täpselt, mis saab. Nüüd see solenoid pendeldab rohkem. Mis see solenoid on parem? See solenoid töötab. Me võime proovida tagasi, et selle hertsiga töötab. Tee kõigepealt kõik asjad toimima ja siis me võime panna ja näidata, et kõik et ei tööta. Nii, pane nüüd hoia 3000 ja siis lähed kohe läheb 5. Tuleb kütusesegud uuesti paika saada, sul on kõik paigast ära. Muud ei olegi vaja, ainult 20 aastat kogemust ja ongi korras. Nüüd on sul long trimmi kütusetabelid vaja ära muuta, kuna tal ennem nukk ei keeranud, vaata, ta võttis sealt kütust ära. Siis nüüd meil nukk keerab, meil on vaja kütust tagasi sinna saada, vaata. Noh, tegime korda või? Tundub nii, jah? Ja õli lihtne viga tundub ikka alad. No näita, mille probleem tegelikult oli. Et see asi. Ja neid on vahetatud ja veel vahetatud ja veel korra vahetatud ja ikka ei ole päästnud. Selle video saaks tegelikult teha siin päris mitme tunnise, aga ma arvan, et võib-olla kõiki viitsi vaadata ja see viib YouTube'i selle statistika numbri alla. Pange juba like, subscribe ära. Et rääkides sellest solenoidust, nagu Magnus just ütles seal videos, et seda on korduvalt vahetatud, vastab tõele, meil on neid solenoide päris palju. Aga mis on juhtunud? Nendel solenoidel all käib siuke tihend ja need tihendid väsivad ajapikku ära ja siis te näete, et siit hakkab see värv kooruma ja siis me oleme neid silikoniga pannud ja mingi hetk need tihendid on saanud täitsa otsa niimoodi, et neid ei ole võimalik kasutada ja need solenoidid on pidevalt lekkinud alati siit vahelt õli. Paned silikoniga, ilma tihendita, lihtsalt puhtalt silikoniga ja me oleme neid hästi kõvasti kinni vägistanud. Ja siit hakkab nüüd loapüent kooruma. Et mul on siin Paco Newtonmeetrine võti ka laua peal, et see väike vihje juba. Et mis juhtunud on siis sellega, sellepärast me panime minu solenoidi auto peale tagasi, võtsime Viljari auto pealt solenoidi, panime minu solenoidi sinna tagasi ja minu solenoid ka töötas. Aga kui sa pingutad seda sinna ploki külge kõvasti, tekib siin mingisugune mikropaindumine või mina ei tea, mis asi siin toimub ja siin pulk, mis siin sees on, ma võtan selle välja siit. See käib väga lihtsalt lahti. Ei liigu enam normaalselt,
mis juhib siis neid vaanuseid. See on korpus, tõmbab selle pulga korpuse siin pinge alla ja siin sees on magnetklapiga asi, mis juhib õlikanaleid. Ja kui see takerdub, siis jäävadki nukad kuhugi hängima ja põhimõtteliselt, kui nüüd õige jõuga see korpus kinni keerata, me ei tea, kas siin enda korpuses on häda või see, kuhu ta kinnitub, see plaat on võib-olla maha kukkunud või kõver või mida iganes juhtunud on solenoididega, keegi on võib-olla kunagi nendega halvasti ringi käinud, siis ta tõmbab pingesse kuidagi ennast ja siis see solenoid ei töötagi ja nukad keerata ei saa. Ja huvitav on see, et üks see solenoidu viga probleem levib mõlemasse nukkvõlli. Ehk ta tuleb tegelikult ühest kanalist sealt, Y-kud lähevad laiali, siis kui see ei tööta, siis teisel pool hakkab ka mingisugune õlisurve kõikumine ja see häirib ka teist. Väga karm õppetund, väga palju aega läks ja nüüd tulemegi selleni, et tegelikult on vaja kasutada siis ikkagi täppistööde juures täppistööriistu. Selleks on Pahko meile tegelikult andnud newtonmeetrist võtmed. See on küll nii suur, et see 8 newtonit ei tee, aga me nüüd oleme oma soovid edastanud Vergadole, kes toob Pahkot maale, et meile võimaldatakse äge väike newtonmeetrine võti ja tegelikult, kui need solenoidipoidid uute tihenditega kinni keerata, mis tulevad ainult originaalist ja maksavad päris mingit nõmedat raha, kui sa keerad need 8 newtoni ilusti kinni, siis hakkasid võluväel mõlemad nukkvõlli vaanused tööle ja nad ei ole vist kunagi nii hästi töötanud, nagu nad praegu töötavad. Väga hea. Teadus peab asjal taga olema, igal tegevusel peab olema mõtestatud ja teadus taga. See on nagu katse-eksitusmeetoditega tegelikult kaugele jõuavad. No jah, vaata, aga kuna oligi selles häda, et me nagu justkui võtsime lahti ja peale seda oli midagi juhtunud, siis me pidime kontrollima, et me meiega valesti tein. Nagu sa ise ütlesid. Et tuleb vaadata kõik need asjad üle, mis lahti käisid ja kus on muutujad. Ja nii ongi, tavast mida näpid on ka probleemiks. Vaatame, kuidas see välja näeb. Lihtsalt kurb asi ongi see, et ta juhtus nagu kogemata kokku mingisuguse suure pahandusega. Nüüd on see teema lihtsalt, vaata Magnus nägi, kuidas me nüüd seda defekteerisime. Ta järgmine kord paneb ise samamoodi, vaatab üle, et kas nukad keeravad ja kas ta on targetis, mis on hertsid, mis on kuradi muud seaded. Ja ta saab, ja hästi lihtne oli see, et Tõnis ka alustas, vaata, võttis ühelt nukalt pistiku ära, defekteeris kogu süsteemi ja siis panime teise külge, saime aru, et see ei tee midagi. Ja õnneks oli võtta ühe auto küljest. Doonor. No vaata logi üle, mis sa näed seal head ja halba. Ei, no ta mängib pedaaliga, vaata, sa ei saa seda vaadata. Mind huvitab, et kui ta hoiab põhjas, et ta ära keeraks, vaata. Võtame siis selle mootori müstilise Kotermanni saaga kokku. Ma kuulen Magnuse käest, et kuidas see saaga kestis, vaata tegelikult juba nädalaid ma olen kuulnud, et ei ole tulemust. Aga ma ütlesin, et toogu siia. Ma Magnusel tegelikult saatsin sulle sõnumeid juba nagu... No vaata, me oleme ka nii viisakad, et ei tahaks teie kallist aega kulutada ja raisata. Ei, tegelikult see hoiab kõigi aega kokku. Oleks lõpuks küll. Kaua aega läks? Ma räägin liiga kaua, ma oleks võinud käia vahepeal Hispaanias puhkus. Nii, aga kaua siin aega läks? Ma ei tea. Diagnoos tuli mingisugune 20 minutit. 15-20 minutit diagnoos. Ja tegime siin mingid katseid ka mingi tund, poolteist, 2. Maks kõik. Ja siis oli fine-tune'i seadistamine, Villen näpis. Vaatasin üle, et kõik on korras, valmistasin ette viimaseks võistluseks, viimaseks 8. 3 tegelikult on veel 3. No jah, vahet pole. Aga aitäh siis Iljarile, näete, lõpuks ikkagi tuleb targemate juurde tulla ja need, kes on neid mootoreid näinud elus rohkem ja pikemalt kui mina veel täna. Et ma järgi ei jõua võib-olla. Mis see Tõnn ütles, et õlised näpud ja 20 aastat. Jah. Kõik saab selgeks. Ja numbrid peab hästi vaatama meelde, et me teadme, mida numbrid tähendavad. Mina vaatangi numbreid, aga ma ei tea, kas ta on nüüd korrektne, kui ma vajutan, muudan seda, kas mul ei ole seda kogemust. Ei olegi vaja teada. Ei olegi ja see arvutimees ei ole ka, ma kardan, et ma lasen selle entriga õhku midagi. Kas saab entriga õhku lasta midagi? Saab ikka. Ennem entrit tuleb üks teine väärtus panna kuskile. Ja näed, sellepärast ma seda ei teegi. Ja selliste teadmistega lõpetame, ütleme aitäh Racetune'ile, Viljarile ja Tõnisele ja näeme siis uute tegemistega. Loodame, et Witchcatteris läheb kõik hästi. Ma arvan, et läheb. Ciao. Ciao.